guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un exito. Swing Masters! I awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi, tur hende. Welcome to Wednesday night, Wednesday for lovers. It's time again, ocho di anochi, and it's Pillow Talk. Good evening, ladies. Hello, Dina. Dag Chantal. Bon Dag nochi. Nadine. Bon nochi, Dag Brian. Con ta Nadine? Bon, Ta bon nochi. bai. So nice to have everybody here again. Awe nochi nos ta bai papia di un topico super interesante. Every week ta algo basta interesante. Nos ta hasi un tiki research, un tiki mas verdieping. Dus awe tune in sigur, pasobra nos ta bai papia di konan ku abo por usa tur dia. Pero promé ku mi kuminsá, di mes mi tin ku duna danki na nos sponsornan, no? Souiso nos ta kuminsá ku esun mes mes mes, Soppy Mix Studio. Danki pa nos ta ei awe nochi atrobe. Anto Subway, lekkere broodjes. Nos tin Swing Master ku ta make the sound i of course nos tin e grupito, nos tin Success Bliss, our intimacy and sex coach, nos tin Yoni Love Aruba, the crystal guru, nos tin Munay Aruba, the pearl, the Aruban pearl, i nos tin Matis, he is the marketing guru behind all of these beautiful ladies. So welcome everybody, good nochi. Nochi. Kiko nos topico awe nochi ta? Nos topico awe nochi ta self pleasure and masturbation. So, mi a bai Busca e definition di self pleasure y di masturbation. Masturbate, ora bo ta papia di self pleasure nan ta automaticamente nan ta connect masturbation, and pero vice versa no. Dus esei ta pretty interesting to see. Mi ta sigur boso tambe find esei. Ora nan ta papia di self pleasure nan ta bisa e act of pleasing or satisfying oneself, especially the gratifying of one's own impulses, needs or desires. Esei ta loke e definition di self pleasure ta. Y enan nan ta split it in dos. Bo tin please yourself and gratify yourself. Pleasing yourself ta ora bo ta masturba, bo ta mishi ku bo mes anto pa e sexual pleasure. I gratify yourself ta the act of pleasing oneself of satisfying one's desires, especially if one's own of one's own sexual desires, vooral e urgesnan sexual. Dus vooral awe nochi nos ta papia di e self pleasure, e masturbation, nos tin female masturbation, male masturbation, nos tin LGBTQ masturbation, bo tin binary, trans, tin de todo. Ama keda un tiki meneer shocked. Ora mi wak ku nan ta gewoon echt specified tur di nan, ku nan ta manera diferente. Pero al final, self pleasure no ta solamente sexual tur ora, e por ta, dus in the fact di ku bo ta mishi ku bo mes, bo parti intimo pa bo tin e e e e sexual urges nan por wòrdu satisfesa satisfes satisfied. Ey, Ingles ta so much easier. Sa danki Brian, thank you. Ingles ta hopi You're mas mas. welcome. Oy, so difficult. Pero, dus self pleasure no ta solamente e sexual urges, Pero self pleasure por ta e konan chikito, mane pa nos muhe ora nos tin nos kasá bo ta wak e ta laba ku e kibra òf e ta saka e sushi òf ku e ta pone su sapatonan den kashi no riba flur. Konan Kos asina. ku nunka ta hasi. Mm, you know, right? Òf si e ta deskuidá bo, si ku bo ta pidié, bo sa? Aha. Si, kon asina no? Of ora bo ta, si bo ta traha den un área ku bo ta organisá evenemento, manera loke ami ta hasi, e self pleasure ta ora bo ta wak, e ta un satisfying event, tur hende kontentu. That's the type of self pleasure. Dus tin diferente tipo di self pleasure ora bo ta kategorisá nan. Pero awe nos ta bai focus riba e sexual self pleasure i e masturbation. Kiko ami, ami ta bai papia un tiki mas over masturbation, self pleasure, the definitions, un short tap in di e benefisionan. Nadine awe nochi ta bai papia mas over di e benefits, e pros and cons, e pains, e diferente types di orgasms ku bo por tin i tambe mi boso tabata sa ku muhé por tin orgasm retention? I never heard of it. Nan ta yama orgasm denial. Ora mi a lesa e koe Dikon mi a keda denial? manera what? Pasobra bo ta deny e orgasmo. Ah, okay. Dus e ta algo Mi sa hopi ku den, interesante. mi sa ku den e dom and sub world, ora um, bo dom o your master ta bisa bo, bo mag di orgasm, bo no mag, e ta un training. Pasobra hopi bia ora bo ta yega na e punto, you wanna release, pero o, den e play einan, e master ta esun ku ta disidí ki ora bo mag o no mag. Sí. Dus in that sense por ta einan ta e orgasm denial or retention. Sí, sí. Den e e pida ku ama research nan ta bisa den e specifiek den esei den e dominant submissives ku nan ta actually bisti nan e harness e lock ku bo sa nan ta echt bisa bo bo no mag tin yun kind of self pleasure. Si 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 i nan tine both dus male and female no pero e riba ama e e orgasm denial or retention pa muhe ta basta interesante. Brian ta bai papia over semen retention. Super interesting topic. Boso hombernan e for bo ta ta sa ku bo por have an orgasm sin ejaculá, bo por tin un full body experience sin bo ta saka e semen, ku tin asina hopi diferente nivel i tipo i i sensations. Nos tin un par di hende ku anos konosé den nos kren ku ta bezig kuné. Brian mes ta un un ehèmpel, un specimen bo por bisa. Anto bra the change is like wow, electrifying. Dus Brian ta bai papia un tiki mas di esei. I Dina, awe nochi ta bai papia den kos ku, oi, bosan tur tin ku ègt pone atenshon. Sex, orgasm and money. Boso koe boso notebook ku boso pen pa boso skibi nota. Boso. Sigur ku si, pasobra esei si tin puntonan ku ta hot Sí, on ta fire, ken no boy. ke tin plaka. Oei, si. Si bo Anto for a hasi. manifestá den en, Yes. plaka and sexual pleasure, like ban ta serio. Uf. Awo, Mi a lesa un tiki informacion y nan ta bisa, en realidad, these are not statistics cu ta, pero the reality is 80% di hende ta masturba y 20% ta bisa cu nan no ta hacié y nan ta hacié stiekem. Of tin di nan cu no ta hacié mes. It's your personal choice. Kico bo kier haci, bo no kier haci. Pero masturbation en general ta algo bon pa nos. No laga niun hende gaña bo bisa bo ta un sene ta malo, no. Mi ta respeta tur religion, pero ora bo ta papia di self pleasure, di masturbation, di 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 crea un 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 body image mas positivo, orgasm, masturbation, self pleasure ta extremamente importante. Of no, Dina? Sí. Sí, mi ta cuminsa di bia. Hende ku ta seksualmente gezond ta traha mas plaka. Ai, sí. Eigenlijk mi kier a laga esaki pa de laatste. Sí, Chantal pues pone mi on the spot. Ora un hende ta masturbá, e ta tin un zelfverzekerheid mas halto. E ta mas productive, e ta e tin mihor habilidad pa rasoná. Ora bo ta den bo dianan, Chantal, ku bo tin hopi bon sèks, kon bo bida ta, kon bo dia ta mustra? Tur kos ta solo solo, shiny shiny, yen koló, smile konstant, bo ta wak e collagen, kara ta mene strak strak, yong yong, kuero ta shine so, kabei ta bunita, Bo ta sinti etcetera, mas etcetera, etcetera. sexy. Sí, bo ta, bo ta kana. Incluso kas Ablief? Incluso cas por ta na candela, anto abo ta gewoon feliz di bida. Asina mes. It Pero is bo ta what it wak is. Bo ta sinti mas sexy, mas zelfverzekerd, bo ta cana mas stret, bo ta hari mas, bo ta mas jong. Ora bo tin orgasmo, bo ta produci colageno. Mi ta, mi ta wak e hendenan ta bay cumpra colageno den, den, Pa nan den, bebe, den pa nan pa nan pastillas. bebe, si. Anto bra, of nan ta bay botox. I'm sorry pa tur e cirujanonan. Orgasm ta un Natural. Natural Natural organic needles. Botox. Botox, ok? The natural fillers. Jeff en what the hell? Yep, masturbate. Nos tin Jeff ta papia ku nos na banda, no mag. E di bisa mi como? Sí. Bo ta mas focused. Bo no tin doló. Bo ta logra mas den bo dia. Mi ta laga E di sa. otro palabra, esun ku ta yen di wrinkles, you guys don't orgasm enough. No mas, not enough masturbation. I mi ta laga delaster, bo ta gana e plaka ku bo ta deseá. Hende muhénan. Vooral hende muhé ta hire mi pasobra nan no ta komprondé dikon nan no ta ganando e plaka i nan no ta bibando e bida ku nan a a studia p'e, a traha p'e i nan ta wak otro tine i nan dikon nan no tine. Contact mi pasobra ami ta logr'é ku bo. Importante informacion. Tambe otro conan cu e self pleasure ta beneficia y mi ta laga Nadine tap in despues un tiki mas, ta cu e stress release. Bo ta conoce bo curpa mas miho. Dor cu bo tin e stress release bo ta drumi mas miho, bo ta scucha mas miho, bo ta mas motiva, creativo, etcetera, etcetera. Dus a lot of great benefits. Esunnan cu ta bisa, ami no ke masturba of mi self pleasure no ta algo pa mi, Miho bo rethink it. Nadine, share a little bit more. Wa, loke ami tambe a fo, loke m'a focus riba dje ta mas ku ora tin hende ta hasi masturbation, nan por asta haña doló. Dus esei ta manera e warningsnan tambe, dus ku bo por actually hasi un tiki di mas òf bo ta hasi fout. Tin hopi manera pa haña orgasmo, pero Pero bo no ta kere tin ora, mi ta interrumpí bo, e tiki doló tin ora ta un pleasure tambe? Sí, pero e ta dependé ki tipo di doló. Dus e, e, bo tin ku wak bo scale. Si ta un, un doló ku bo por wanta, bo sa ku den mesun doló ei bo ta haña konstant, sí. Pero ya si e doló ta bira un tiki di mas, bo tin ku wak Sí, eigenlijk. bo por sprain your clitoris. It is Sí. possible. Bo sa, so e, e dolor por ta hopi kos. E por ta un, un dolor, e por tin diferente factor. E por ta físico, e por ta emocional, e por ta mental, of e por ta psicológico. Ku ta mas physiological, dus di, di bo curpa. E por ta un combinacion di dos of hasta mas. Dus e ta depende con bo estado ta tambe, no? Dus bo sa si bo ta un, un hende stabiel mental of tu cos ta rooskleurig of bo tin stress y bo sa bo ke bai masturba y bo, bo ke gewoon get it done. Sí, E cuan, no ta bai. ken di bosonan tin un presentacion y bo sa stress simanes riba dje, anto riba e dia you're a total wreck. Tip, masturbate before your presentation. E Yes. ta bai flawless. Ami a Release. hacié, anto mi no ta gaña. Di berdad, bo ta drenta den, manera Dina bisa, you own the world, man. Bo ta sinti mas sexy, bo ta on top of your game, bo ta smile, you're glowing. And you knock it out of the park. Pero manera Dina bisa tambe, bo ta sinti confidence. Mira, mainta ama yega, mi ta, mi so ta hari, paso ma yega trabou, mi ta cana cu mi schouders na patras, pecho ta punta. Ja, mi tata tin mi masturbation mainta, dus mi sa mi ta manera, huh, okay. Bo sa, like, aha, I can conquer the world. Sí, nos ta tin Brian awor, el a yega subi, el a bai bin bek, el a bin mane un glow, like, hey Brian, what did you do? Share, share. No, pero bo ta sa, ami kier, ami kier a tap in den algo. E, e masturbation y self pleasure, e ta asina importante pa conoce bo curpa pasobra wak. Mi ta bay conta boso un storia chikito. Boso sa ken a siña mi con un vulva ta funciona? Bisami. Dina. Yep. Nos a sinta y awor aki cu mi 25 aña mi sa con un vulva ta funciona y con e ta consisti hinca den otro tur cos e, e G-spot, e, P, e Esei ta- P-spot, e, e tur, tur e conan ey. Imagina ami, ban bisa, den un situacion cu ami dicidi pasobra ami, wa, ami no ta kere den labels. Por ta mi ta conoce un muher cu por mi por sinti atrai, no, eigenlijk mi tata tin un chick cu mi tata sinti atrai p'e, pero e tata too masculine. P'esei mi tata gusta, pero anyway, esei ta otro That's historia another pa otro story. podcast. E tin un vulva, dus. E tin un vulva. Imagina si e, si ami, ami mes cu no conoce con un vulva ta, ta traha den otro, mi bai purba di satisface e persona aki. Dus un persona cu conoce su parti intimo y sa kico e gusta, e por guia mi y e por bisa mi, hey, touch kinan, touch esaki, ami gusta asina, pasobra e sa y bo ta conoce, of, por ehempel, bo conoce bo curpa, dus esey ta un parti hopi esencial. E ta Di hopi esencial masturbation conoce y bo curpa. self-pleasure. Si, si, self-pleasure ta importante. Conoce bo curpa, improve your body image. Aha, Dina. Brian, esey tabata mi trabou. Mi trabou como coach ta siña bo kico ta un vulva. Bo sa, mi tin No, cu pasobra prome, Mi tin- wa, mi tin cu conta- honestamente, prome biaha, prome biaha cu mi a wak un vulva dilanti di mi, ami no tabata por. Ami di berdad mi no tabata por. Esey ta cos, bo- bo- mi tin cu conta hendenan Ma con e cu a bai. purba. Bo tin cu conta hendenan con e a bai. Wak, ami tabata, wak, mi, mi, mi vida, den mi vida, ami tabata, religion tabata un, un, un factor hopi importante den mi vida. Dus, ami foi chikito, mi tabata na bisa mi ta gay ta pica, dus ami a pusha mi mes, no, mi mes te gusta check, nan, ami ta yega, basila check, cuminsa kico, ey, un biaha presenta e oportunidad. Ata ami den camber di e check, Anto e chick ta kita pa e chick tabata kier, e tabata gewoon Take out me. there. I'm Ey, yours. Kla p'e, take me. Poséyeme. Ey, el a pone e cos ey dilanti di mi, ami no tabata por. Ami tabata cos ey. wak. E Tene, tabata- e no tabata disrespect the ofrece mi, vulva, no? Pero, Yes. Pero Brian, ama pidi bo pa bo splika Ok. kon kon bo address mi. Mi ta bay splika nan. Nos ta, Brian a hasi un afspraak den mi schedule. El a ah, pon, ah, mi tin Ah, nueve ok. bor mi tin Esei, Brian. sí. Anto el a bisa mi, Dina, ami nunca, eigenlijk mi no sa kon un vulva ta traha. Mi no Sí, sa pasobra ki mi, wak, si e nan cosa ku puntra mi, mi no sa ki pa bisa E nan. Asina, Correcto, Brian, pasobra ami ami mi main thing, mi main thing ta ta kinky stuff, dus de dominant, submissive, BDSM, vooral ami ami ta awor aki ku linga massage, vooral side massage. So mi focus ta hopi hende homber. Pero ey, nos nos tin full un mercado di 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 turcos, hende ta acerca nos pa turcos pasobra nos ta sexinista y mani sexinista. Nos ta e fashionista di sex toys. Dus imagina ami ta splica un persona con pa usa un sex toys y ami no sa con e vulva ta traha. Dina, y mi a gewoon bisa Dina, Y ta mi con bo ta traha cu e conan aki? y ma Nos ta bai introduci con Dina a siña Brian. Sí, ama usa Welcome to Fifi. Fifi. Pasobra Fifi gusta um, worde touched. Dus mi a bisa Brian, sa aki ta un vulva. Aki nan bo tin e clitoris, nos ta in style, nos tin un hoodie, nos tin colante e hoodie, asina. Anto ta wak e clitoris kinan. Anto nos tin e rinegaatje, tambe ta un, un caminda bo ta haña orgasmo. Anto nos tin e G-spot, ku bo tin un hinke dede akinan, anto nan e G-spot einan. Dus, eu a splika Brian, this is how it goes. Dus kinan ta e labia mayora, e labia minora nan, dus, and that's a vulva. Cute, Fifi. Bunita Ayuda, asina. ayuda ami splika Brian heel netjes con e ta handle un vulva. Exactamente, exactamente. Y bo tin un workshop tremendo cu ta Untangle the Ting, Her Tingle. Y e workshop ta tremendo. Ami a pa- no a pasa door di de tur 2 horanan, pero por lo menos m'a pasa door di e básico pa mi sa con e ta funciona. Dus, imagina, esun cu ta tuma full e workshop, ey, e ta sali pro, e ta sali profesional. Dus, muher, dus hombernan, si bo ta buscando satisfacer bo muher, contact Dina of Nadine, nan ta experto den orgasmo. Y no ta esey so, esunnan cu ta kere nan conoce, you would be surprised. Nos ta duna un shout out awe pa nos hendenan cu ta follow us. Nos tin un meneer Donata cu ta bisa, oh, di ken ik pusha? Aha, e pusha, berdad. Di Volva. Si Fifi, Fifi, sa, Fifi, frankly, aha. tawat, no, mi tawat den un soirée cu nan. Dus nan, nan conoce Fifi. Fifi ta best known. Yes. Y e gusta word getouched. Si. Fifi ta hopi special. Awo, hablando di Di ami haya esun di mi, e ta bay tin un nomber erotico. Ami ta kere Deborah of algo asi. Di mi llama Mimi. No, no, no Deb. Dimi lo llama, no, no Deborah, lo llama Deborah. Deborah. Tu, tu. Víbora. Awel, hablando di Fifi, nos ta papiando di e pleasure, anto conoce con e ta. Nadine, contanos un tiki mas over di e pain, e pros, e cons. Sí. Bayendo back. Salud. Excuse me. Salud. Ay, that was a... Sí, tin diferente cosnan, diferente factornan cu ta hunga un rol. E omgeving con bo a lanta tambe, no? Dus manera cu nos a bisa caba, si bo a lanta den un, un, mera un, un, un cas religioso cu nan ta bisa bo masturbation no mag, esey tambe ta pone presion cu ora cu bo bay haci masturbation, bo ta sinti bo guilty sin cu bo sa, like subconsciously bo ta sinti guilty cu bo no por enjoy. Sí, e, e impresionante con hende ta pone un, un shame riba bo curpa. Sí, sí, e ta conan cu bo no sa y e, e, e berguensa interno ey cu bo ta haña por stroba bo den, no masturbation so, pero ora bo tin sex tambe, Kòrda, bo sa bo tin e e e e sèks promé ku matrimonio tambe ku nan ta bisa bo no no. Vooral si bo ta hopi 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 Religioso. religioso. Sí, nan ta bisa sèks ta solamente pa procreate. No tin pleasure den dje. Sí. I e ta depende ki religion Despues tambe. del matrimonio. Ami tin un pregunta. Aha. Ami ke keda un rato einan. Aha. Shoot it. Kon bo kia pa ami sa kon e kos dushi e ta? Si bo ta bisa mi mester wara te ora mi kabi kasa. Awor si mi a kabi kasa anto e no ta dushi. E ora bo perde for the rest. Abo no sa. E no sa, abo no sa i bo ta keda dos kens ku un sa. E koi ta fastioso. Pasobra mi ta kòrda tuvalu mi ta wak e serie, mi no ta kòrda kue serie di e mucha muhé hudiunan o ta kome ya nan ta hopi streng. Segun mi ta hudiunan ta. E hindunan? Nan ta arranged marriage? Aha, arranged marriage, pero na New York, like in this common age area, dus bo sa ku bo ta manera, kònchale, tin yen informashon ei fo i tòg nan ta asina será. Nan ta hopi será. Ku nan no sa i like e mamanan ta gewoon siña e yunan, e yu muhénan anto, bo tin ku di sirbi e hòmber. Like i e guy no sa muchu tampoko, dus e ta di subi i hinka. Awor bo tin hopi den, bo tin e hindunan ku ta arranged marriage, bo tin e hudiunan tambe, e orthodox Jews. Anto E hudiunan mi ke menti, si. E hudiunan, dus bo tin e hudiu. Aha, e orthodox Jews, unda bèrdat serving your man is the purpose, punt uit. I haña yu. I haña yu, si. I verder no tin nada. Awor bo tin esun ku ta un tiki mas moderno i nan ta purba di buska un tiki informashon afó. Pero bo tin e komunidatnan ku bèrdat nan ta biba hopi será, no ta solamente nan religion, mi ta tuma nan komo ehèmpel. Pero lamentablemente e hendenan ki ta lanta den un pensamentu ku sèks is not about enjoy, enjoying bo mes en general no ta algo bon. Terwijl ku everything ta mas great, tur kos ta bai mas mihó si bo ta disfrutá di bida en general, dus including sex y self pleasure. Sí. Mi kier a bisa algo, mi kier a bisa algo, mi ta haña orgasmo, e tema kinan ta hopi importante, pasobra kòrda bo nos hende muhénan a a ta day by day nos ta haña nos balor, ok, nos ta traha duru. Vooral esun ku ta den e mundo profeshonal i fonan, ami ta un di nan, nos ta na den e bracket, e hierarchia di mas abou. Nos tin ku asept'é. I un di e toolsnan ku ami ta usa ku mi hende muhénan ta orgasmo. Oké? E brio ku seksual saludabel e no ta un mito, e no e ta algu ku ta eksistí. Anto e brio ta atraé. E ta atraé asta bo profeshon ku bo kier e ta atraé na bo. Dus mi mi ta haña ku nos tin ku even keda kinan pasobra nos ta bin di no balor, bo ki tool bo mester usa pa bo por haña bo balor. Sí. Ok? Ora bo ora mayoria bia ora mi ta den un suaré mi mi sa ku bosonan tambe ta make mei, ora bo bisa nan orgasmo ta duna bo zelfverzekerheid, hendenan ta wak bo, manera nan ta bisa nan no ta komprondé. Ok? Ok, mi ke. I genuinely nan no ta komprondé, so nan no por lenke. Si, mi ke pa, mi, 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 ta posibel ku kada un di nos por share kiko e orgasmo ta laga bo sinti? Si, ban kuminsá ku Brian, pasobra Brian awor ta bezig ta ta practicing semen retention, dus e orgasmo p'e ta algu full kompletamente nobo. Dus share kiko e orgasmo ta pa bo. Well, ami awor aki mi ta ku semen retention. Esaki ta un práktika ku e ta siña bo ku bo energia seksual, wak, e hòmber, vooral e hòmber, e ta esun ku ta mas ejakulá, dus entre hòmber i muhé nan ta ejakulá di mas. I e semen retention, kiko e ta hasi? Ku instead di bo saka e energia seksual ei dor di bo parti, bo genitalnan, bo ta esparcé full e energia ei. Dus ora ami ta practica esaki y ora mi, en bes di mi ejaculá, loke mi ta haci mi ta distribuí e placer ei dor di tur mi curpa. Dus e ta un un full body experience orgasmic. Dus esei esei ta practicamente loke mi ta bezig ta experiencia awo. Mi ta bezig cu un challenge di di 30 dia di self pleasure. Dus ainda toch semen retention no ta gewoon para di di ejaculá, dus no sorry, di di masturbeer. E ta sigui duna bo mes placer, sigui duna bo mes amor, pero sinti e placer dor di henter bo curpa, sinti e e e e e partinan cu bo no ta bo no ta stimula. Dus e orgasmo pa mi awor aki e ta hopi mas energetico, hopi mas spiritual, mas conecta cu mi cu mi curpa. Mi ta mi por bisa cu den e e temponan aki cu mi ta bezig ta desaroyando esaki mi ta sinti mas energetico, mi ta sinti un mas un un glow den mi den mi eigenlijk tambe cientificamente nan ta bisa cu practica esaki loke ta haci den bo ta cu e e ta e ta aumenta bo testosteron, dus tambe esey y tambe wak personanan cu ta bisa no pero bo mester eyacula si bo wak e hendenan cu nan ta nan ta bay gym y nan ta nan ta exercise y nan ta nan ta. Practica tur dia, ey, ora nan ta bezig ta bayendo gym, nan no ta masturbeer, nan no ta ejacula, pasobra nan sa cu tin un desgaste fisico cada biaha cu nan bin. Cada biaha cu un homber bin, e ta, e ta laga bay diferente nutrientenan, e ta laga sali fo'i su curpa y e ta desgasta e curpa. Incluso si nos wak mane e, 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 eigenlijk esaki ta mane un, un, un hábito cu nos tin di naturalesa. Pakico? Pasobra temponan di antes homber gewoon tabata procreá y bay casa. Dus of bay, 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 bo sa, e tabata, e tabata otro estilo di bida. E tabata gewoon, e, e no tabata focus den e bida actual cu nos tin. Dus e tabata mas, um, ban bisa, e cavernícola. Dus e no tabata mas den e, e, e proceso aki spiritual. Awor aki, cu mundo a cambia, cu conan ta diferente, dus awor aki e homber mester conecta mas cu su parti emocional, cu su parti spiritual, y esey ta haci semen retention. Dus pa mi, mi orgasmo no ta focus ibao, e ta gewoon focus den henter mi curpa. Amen. E nan bo ta wak, semen Y ami, retention y, y definitely ami worth tin hopi trying. curiosidad. Sí, y ami tin hopi curiosidad tocante loke Nadine ta bisa cu tambe muher tin un orgasmic Sí. Esei retention. mi ta bai Pasobra tuma ami notes. tata, nos tata den, pasobra nos tata den group chat y ami ta, sí, no, mi ta bai papia di semen retention. Anto, de, Nadine ta bisa, sí, y ami ta bai papia di orgasmic retention. Ami ta pone, ah? Yeah. What? Women have that too? Muher, muher, muhernan no ta wanta hopi caba, pues. Bo ta imagina bo si anos tambe wanta un tiki di loke nos ta release? Kiko nos por hasi ku e energia ei? Meskos ku hòmbernan ta hasi esei, muhénan tambe ta hasi esei. Biniendo bèk na e e orgasmo denial, manera ku e e artíkulo ta ta yam'é, ta bo sa manera ora bo ta yegando e punto ku bo ta sinti, boso bo ta bo ta sintié ku bo ta bai, bo ta yega, bo ta kasi yega, gora bo ta gewoon stòp. No ku bo ta Bo sta li stop di haña un orgasmo, pero ta gewoon bo ta stop un rato. Hasi otro ko, karisia, laga e energia ei pasa den bo kurpa. Bo sa sintiele, enjoy i wak kon e ta sinti. Bo sa dis ex tuma bo tempo i eksperensi'é. I ya, despues bo sta kab'é. Pero Bo sa dis cuminsa purba wak con e diferencia ta. Bo sa bo ta papia di esei i mi ta flashback pa mi mes. Ami sa tin esei basta bia ku bo tin hende den kombinashon pasobra tin ora bo ta asina bezig òf bo ta hasiendo 69 òf bo ta haña sekso oral òf bo ta bezig ta riba dje òf asina whatever position ku por ta pero vooral den den sekso oral e ora bo ta e ta move like two millimeters to the left or to the right i bo a pèrdè. Sí. Pero Bo tin of bo ta get frustrated of bo ta enjoy e punto ku bo ta tei anto bo ta glide out. Dus loke bo ta bisa einan berdad. Sabi and it feels really good. Ke add algo? No, y ami, ami, ami loke tap en, e eigenlijk tin un técnica, ja, esei mi, ami ta siña hombernan mas tanto, e, e yama e point of no return. Ku kada biaha ku e nivel di, desde un te dies, dies ta ku ya bo ta bai ejaculá, Kada biaha bo ta yegando cierto nivel, bo ta cuminsa stop y bo ta cuminsa bahe y bo ta keep un wave. E ta, e ta, y esey ta prolonga mas e acto. Sí. Entonces, Esey ta un e biaha ciclo, cu no? boso dos, Sí, mi ta correcto. Y un biaha cu boso, oh, sorry. No, sorry. Ama kere bakaba. Everybody's so excited. I'm sorry. No, toko, esaki ta nos tema, nos, nos ta mane, pero, no, djis pa mi caba. Bo sa, mayoria di hòmber no ta warda ku muhé bin. I esei ta e e detaye. Un hòmber ku ta praktiká e yama PNR, des point of no return, un hòmber ku por praktiká PNR, e hòmber ei por warda su pareha i ora tur dos bin. Wak, un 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 sexólogo, no, un un sex guru e e e ta bisa ku Premature ejaculation no ta esun ku ta bin demasiado lihé. Premature ejaculation ta esun ku no por wanta i bin hunto ku su pareha. Juist. Mi, mi kier a duna un tip na hende hòmber, oké? Si bo ta un hende hòmber ku bo ta sigur di bo mes, bo sa kiko bo ta hasi, bo sa ku si mi pone mi dede einan mi wrijf A, B, C, mi skibi tur e e alfabet einan, op gegeven moment e señora ei ta bai haña su orgasmo. Bo mester wak bo muhé. Lag'é subi. Bai un otro caminda, chupa tapers, bai, bai rond di dje. Explore. Bai back n'e punto, laga e subi un tiki mas, despues bai. Ora ke e, e señora kinan bin, e ta haña multiple orgasm. Esei ta loke ja, Adin ta papiando di djele. Bo kier pa e señora haña trai otro e multiple orgasm, anto abo ta penetra den. Abo ta den, anto abo ta sinti. Si bo por mantené bo penis ku es hunto ku e señora, abo ta sinti e masaje einan fantástiko. Pasobra e ta múltiple. Pero abo tin ku kreé. Abo, ya, si bo no a komprondé ken mi a bisa, hasi un afspraak ku mi. Nos ta bai dor di untangle her tingle. Abdi? Dina, awor mi tin un pregunta pasobra abo, abo apart di intimacy relationship coach, tambe bo ta un finance coach, dus bo tin experiencia cu cu business y tur esaki. Awor, cua ta e pio business, esaki ta un pregunta pa pa mi wak, cua ta e pio business cu un persona por tin? Bo sa? Cua cua ta e pio business cu cu un persona por tin? Pio depende Bo ke kiko sa ta cua? Kiko? Ah, pa mi, pasobra e, e, e ta depende Ah. kada hende, no? Pero pa mi, No, pe, pero den general. Pero ah, bo, bo ke sa kua ta e pió business ku un persona por tin? Claro, bisa mi. Tin un amante. Ay, no, ke grave. Tin un amante. Bo sa pakiko? Pasobra wak, ban, ban, ban splike di e punto spiritual. No di ekonómiko, pasobra ekonómiko ta plaka bo ta gasta. Motel, e regalonan, tur e konan ei. Full fout. Ya. Anto ainda bo ta ku bo kasá, anto ainda bo mester Di ku mantené pague nan bo tambe. kasá i bo yunan. Aha, dus e ta dòbel. Pero no, ban den e punto spiritual. Un hòmber ku tin un amante, mínimo, mi ta kere mínimo nan ta nan ta wak un otro un biaha pa pa siman òf un biaha kada siman. Un hòmber ku ta bin den su amante, e ta release energia y e ta duna su amante. Ki ta pasa? Su amante e ta wak un solo biaha, dus e muhe aki ta yega, e ta haya energia ey, e ta keda contento y e ta bay. Pero e homber ta desgasta su mes. En claro, ora un homber ta den un un relacion stabil y e tin un pareha y e ta comparti e energia aki cu su pareha, cu su casa of whatever, e ta duna e energia aki na su pareha, y su pareha ta dun'é bek, pasobra e muher ta, un muher cu ta haya un orgasmo, un muher cu ta haya bon sex, e ta, bo por, bo por ripara den su cara, e, e ta, e ta gewoon glow, e ta, e ta, bo sa next day el a lanta haci breakfast especial pa e guy, e ta, e ta trat'é, e ta yam'é, ta message-e, pasobra e ta contento, dus e ta energia aki cu bo sa ta flow E ta entre nan, give and dus e take, pior sí. business, Mi ta goza aha, con e Brian ta pior spliké. business E ta ta tin amante. Pero mi, bo sa Brian, e, mi, Ba ba spliké fantasticamente. E kos ta ku bo no ta wak e kos ei. Mi tòg nan ta bai afó anto buska algo ku nan no ta haña. Anto den tantric, ya, yega un dia ku nos ta bai papia over di tantric sex. Pero mi ke touch it lightly. Nan ta buska e felisidat, pero e felisidat ta den den nan kas. Den nan kas. E úniko kos bo tin ku hasi ta pone bo muhé ta kontento. Anto bo ta haña loke bo ta buskando pafó. Pero nan no ta sa. tuma e tempo, no? Nan no ta tuma e Bo tempo pa tin ku kuminsá tuma e bèk, tempo. eksplorá. Bo tin ku bai anto para tuma tempo, anto get, get to know. Ok. Sí. I bayendo bèk, mira, or, orgasm denial no ke men esei so tambe. E por ta ban bisa, bo ta bisa bo pareha, no masturbeer awe, paso mi tin toysnan ku mi ke purba ku bo mas laat. Dus bo sa e e e spanning di warda, e verwachting, bo sa ku bo ta kuminsá build e op pa despues ora ku bo boso yega kas despues di trabou e ora ei bo ta hasié. Dus esei tambe ta manera un forma di hunga ku e e Foreplay. e si e foreplay i eigenlijk e orgasmo tambe no, pa bo no pèrdè zomaar. Awo self pleasure, nos ta focus riba self pleasure, pleasure ku bo tin ku bo mes, pero self pleasure den e forma aki tambe ta un pleasure ku bo ta share ku bo pareha. E self pleasure ku bo pareha tin ta ku e ta tease bo, e ta e ta kenta e wea pa ora yega e e sopi ta bon gesmak, bon sasoná, bon kushiná, anto ready to go. Konan chikitu ku bo ta hasi? Na mi wak, mi tin ki nan un hende a duna nos un komentario. Eve, bon nochi. Mi, e ta bisa, mi a pensa ku boso lo ta duna mas point o algo pa mi por amplia mi mente mas. Of course, nos ta bai share un tiki mas pa bo. Pointsnan di orgasmo? kiko ta bon, kiko ta malo. Mi sa ku Dina, of Dina, oh, Nadine tin e pros and e cons. Let's talk a little bit more about the pros and cons ora nos papia di orgasmo. E pros and di, di Of masturbation, orgasmo sorry. y, y masturbation sowieso ta ku bo ta conecte bo mes, bo ta release oxytocin, ku ta e happy hormone. Bo ta, en, bo ta stima bo mes y si bo ta haciele ku bo pareha, bo ta crea un connection miho kuné tambe. E ta baha stress, bo ta sinti dushi. Boso konosé un hende, un kolega, un amiga ku ta semper malbei, semper zuur, e kara ta rabiá. I wonder why. When was the last time e a tuma un tempu pa self pleasure, pa masturbá, pa haña un orgasmo? I mean. Sí. Mi ta, mi ke share tambe ku e oyente ku ta ke mas informashon, por eso nos ta ku duna e puntonan. Nos ta duna e diesdos punto. Sí. Is dat goed? Yes. Bo Oké. sa ku Un muhé por tin djes dos diferente tipo di orgasmo? Mi ta wonder si bosnan por share kua di orgasmonan boso konosé. Mi ta kere e mas tantu hopi hende konosé tres. Pero nos komo muhé tin djes dos. Dri mal fir. I ami a ami a wak un poko tempu ei ku ami no a expect. Ku ami echt gusta, pero mi ta laga esei na final pa ora ku nos haña e tips. Ami ta haña, no, pero nan ta bezig skibi. Nos ta por wel kuminsá pasobra. Bo sa. Nan tin miedu. Sí, sí. E ta un tabú, no? Na, por ta, por ta nan ta den shock. 12, kiko? Ban kuminsá. Ami ta menshoná nan, esun ku bo, bo gusta galiña, kome galiña tur dia. Ai. Haña orgasmo di clitorial orgasm tur dia, ta manera bo ta kome galiña tur dia. Ok, pa mi, mi next riba mi plato ku mi ta bisa ku sa, ta un salmon. Kiko ta bo salmon, Chantal? G-spot ta salmon pa mi. G-spot pa mi tambe. Pa bo Nadine? Mi ta kere ta e G-spots combination ku urethra. Ok, esei tambe por ta leuk. Ok, nos nos tres kaba, amiga. E clitoris, e urethra, e urinegaatje, i e G-spot. Ok? Ami gusta lamb tambe, esei ta mi top. Lamb, e lamb ku e, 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 e mint saus, fantástiko. Esei ta e P-spot. Esei ta despues di e service, di e boki matris. Ok? E boki matris tambe bo ta haña un, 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 un orgasmo, pero bo mes ta hopi kayente pa bo por yega na dje. Kiko ta bo lamb, Chantal? Mi lamb. Lamb chop ku e mint. Mi lamb ku mint. Mi ta kere ta e mindgasm. Si. I mi ta kissing. Kissing, fantástiko. Ey Brian, abo, bo, mi sa bo, you're almost female, so. No, pero bo sa, Sí, esei te hombernan koro, tambe homber tin. ta kere ku mo, nan sigur, si bo kita e vulva su, su, su anatomia, E otronan hombernan tambe ta haña nan. Dus homber no tin un so. Nope. No, e homber no tin un so. No, pero y nos- homber ta focus. Riba un so. Ta focus nada Of mas den dos. un so. Maximal dos. Sí. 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 Ok, nos a sigui riba e muhernan, dus mi ta laga Brian pasobra abo mester riba e pedestal. Ok, pasobra... Sí. Sí, Ah. sí, pasobra eh, esun ku abo ta bay papia hopi di dje, mi mester pa e hende hombernan, nan, nan ta habiendo mas y mas ki nan Sí. Aruba. Sí. Ok, dus which is great. Um, mi tin anal, Anal, sí. mi tin e anterior fornix, mm -hmm. e prome ku e cervix. Nos tin Nipple. Coregasm. Esei ta ora un hende ta bezig ta den fitness, anto de repente nan hasi Sí. Of Mi ora amor. nos ta baila ki sensual. Aha, sí. Ah, bo Ora ta bo ta move pelvic floor Sí. hopi. Ate ba muhé, anto ba ya. E Kiko ta mas nos tin? kishiki. Nos tin nipple. Aha. Sí. Hendenan por haña orgasmo via nan nipple. Kiko mas nos tin? Nos tin Body, skingasm. sí. Ora bo si bo Full por. body orgasm. Mhm. Kiko mas nos tin? Ku no Esun ku ami a keda mind blowing tabata e orga e orgasmo no koe mi koe energetic orgasm. Bo sa ki ama tende tambe poko dianan? Sax saxogasm. Si te saxofon, bo sa ami gusta un Ah, saxofon. si, e tones. E Si. e e e Aha. klank. Aha. Anto bo Klank. por haña un orgasmo di Si. esei? E ta manera ora bo ta sinti riba Mi was mi machine. sa di esei. E, e Pero- saxofon Mi tam, sa e, di e esei stem di pasobra- homber. Pa, pero papiando Sorry, sera, Brian. ami tin esei ku fruta, no? Like bo sensuals, bo senses nan, mi por wak un hende, loke mi ta gewoon, bo sa, like bo, bo ta sinti bo kurpo ta gewoon. Ken ta haña chocolate gasm? Ami si. Ami tin bia, pero na mi un Oei. mango. Mi ta gewoon haña hologa, mi ta kumsa, ah. Si, pasobra bo bo por make love to a mango. Yes. You don't necessarily have to Wak touch it. Bo wak, bo wak, ma wak bo pasa bo lenga na bo. Ah! Bo bo sa, esei ta esei ta intimacy. Si bo no mester necesariamente mishi cu bo area intimo of mester tin penetration pa bo por tin un orgasmo. Y bo sa, mi no tabata sa di esei. So toevallig tur ora cu mi ta bisa mi kisa ora mi haya e holor y mi morde den e mango mi ta actually bin. Pero mi a kere mi ta gewoon bisa yali like di bisa. Pero no, e ta actually true. Bo ta actually bin. Si. Dus mi ta spera nos a duna un tiki mas informacion. Mi tin Aldrin ta hari, so e ta hari, ta bien smiley nan, pero mi, mi, e tin ku konta mi dikon e ta hari. Top fan. Si, Brian, abo mester share ku nos awokinan e orgasmo. Ami ta bai duna un par di tips pasobra wak, homber lo bisa si, pero ami sa masturbera, ami, bo sa, e ta, e ta algo normal. Wak, E kos ta ku e hòmber ta, inkluso e hòmber ta kostumá, mi por bisa ku kasi 90% di hòmber, nan ta kis un man i esei ta bira su man pa henter nan bida i ku e man ei nan ta masturb'é. Te asta. Ku bo sa, di leu. Esei, esei ta e man dominante, esei ta e man ku ta wak. E e masturbation, hiba e e masturbation un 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 step mas verder, e ta cambia di man, touch otro partinan. Mientras bo ta bo ta masturbeer, hunga cu bo cu bo testiculonan of cu e perineum. Homber no solamente tin e e placer gewoon den den loke ta e e penis, e tin e tambe tin e e e prostate. Cu hopi homber nan tin miedo di touch e parti aki pasobra tin hopi stigma tocante esaki pasobra e ta asocia cu gay sex, locual no ta berdad pasobra incluso e e e punto aki mi ta kere Dios a pone aki nan pa bisa e homber hey e teki nan pasobra bo sa esey no kemen cu bo ta gay dus enjoy e parti ey tambe pasobra imagina bo pa bo stimula e prostate massage bo mester hinca bo dede den bo anus y e no ta hopi aden, e no ta full aden, e ta gewoon mane cinco, si mi no ta corda, cinco centimeter y bo ta sinti mane Sí, e ta mane dos Mane di bo bo punta dedo. di bo nanishi. Aha. Sei sa. Un punta, exactamente. Incluso un homber e por, e por bin si, sin touch su mes, gewoon stimulando e parti aki. Bo Pero sa e ta Brian, mi, gewoon mi mag te explora interrumpí e bo ku un parti. storia di esei. Mi ta kòrda mi a lesa over Sí. di un guy ku e tabata in his sixties, anto el a bai siña e prostate massage. Pasobra bo tin prostate massage ku bo por laga bo hasi i bo por hasi bo mes. Esei hòmber ki ker a hasi algu otro, anto el a train prostate massage riba su mes. Awor el a bisa el a train e despues di un, dos siman e di, I don't feel no damn difference, what's wrong with this? E ta bisa un dia ta sinta den su lazy chair, sinta, anto e ta bisa el a keda helok den e stoel e pa un ora, el a haña un wave after one after each other after each other after each other. Dus e e e no ta un immediate release. E ta bin despues. E ta, si, e ta algo bo ta build up, bo ta bo ta experiencia, bo ta bira mas mihó. Anto e hòmber ke gewoon promé bia den su bida, 60 plus or no, old school, nada di koe loko. E di no, e tabata e experiencia Mas increíble que tao tin. Mi mester a share koi. Mi ta scucha bo ta papia di prostate massage, mi mester a share koi. Dus anybody can do it. Sí. Djis paso bo ta macho man, no Ja, ke hoor. men ku bo no por. E ta eigenlijk algo bon. No. E ta mesun kos, E ta- pa e muhernan tambe, no? E muhernan tambe por haña anal, ta e mesun eigenlijk e spier ku bo ta, of de klier bo ta hu- bo ta touch. Aha, berdad. Ja, p'esei nan ta bisa tambe G-spot Correcto. di e hòmber ta e Sí, e e prostate, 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 correcto. sí. Sorry Brian, continue. Correcto. No, i otro tip nan, e hòmbernan dor di ku nan tin tanto nervio ku e parti aki, e rekomendashon ta usa bon lubrikant. Yes, Ami lo please. rekomendá pa pa promé biaha, wak, tin hende tin e huñanan ni maske ku nan kòrta nan, hasié Bo ta bunita, bai sintié. manicure, bo ta sintié. Ami lo rekomendá usa un kondòn riba bo dede, i esei ta bai yuda bo hinka e dede òf kumpra un toy. Tin toynan, ami lo rekomendá, mi sa ku ta di e marka Lelo, ku nos tin riba Entice Me, pero e ta un prostate massager. Tin hende tin difikultat pa yega e parti ei. Dus bo sa Kuminsá inkomodo tur kon esei. e Pone, playfully. pone e mashin i e ta, e ta, e ta bai stimulá e parti ei i e ta bai hunga ku e parti ei. Algo tambe ku ta hopi importante, ora bo ta praktiká semen retention, E i bo ta bezig ta purbando di di spar tur e e energia seksual aki wak. Napoleon Hill inkluso el a papia den su buki Think and Grow Rich, di energia sexual, ku ta energia di kreashon. Energia aki ta esun ku ta krea bida, dus e ta e un di energianan mas fuerte di mundo. I ora bo ta bezig ta stimulando e parti aki, touch partinan di bo kurpa, touch bo nipples, touch e pecho, e bo pianan, bo kabes, bo nek, bo schouder. Pasa bo man riba bo bo brasanan, touch bo mes, touch bo kurpa, sinti full bo kurpa, ta konsiente di bo kurpa kompletamente. Dus un hòmber ora e tin un full body experience orgasm ta ku e ta yega i en bes di focus i bou solamente e ta bezig ta focus dor di henter e kurpa. Prome bia ku ami a sintié pasobra ami a kuminsá ku e proyekto aki ku Dina. Pasobra Dina a bisa mi di esaki, wak, mi ta bai konta un tiki mi eksperiencia, i sorry mi ta papiando hopi, pero ami ta Mi un ta persona nabo ku mi ta bai dos bisa minuut, Brian. honestamente. Ok, danki. Timer I'm on. timekeeper. Pero Mi ta bay ta honesto, ami a cuminsa mi sexualidad hopi yong. Mi a cuminsa, mi ta kere mi a perde mi virginity cu 12 aña, pasobra ami a sali efo, ami Cayente. ke purba tur cos. No, bo sa, And it's ami ta okay. cayente pero And it's sabi, perfectly fine. awor aki mi ta monetize, mi ta, dianan pasa mi a bisa un cliente, pasobra e ta bisa mi, con bo a yega na esaki di ta sexinista? Ami a bisa pasobra mi ta, mi ta hopi cayente y mi ke monetize loke mi ta haci. Oh yes. Hopi bon. Pero ami, Ami a kuminsá mi seksualidat hopi tempran i ami ora ora bo sa ora bo ta yòn bo e no ta malo bo por ejakulá tur esei bo kurpa ta yòn e no ta bai desgastá asina lihé pero ki ta pasa ami por a masturber asta shete biaha pa dia asina gewoon mi ta bis'é honestamente i i mi tabata ku tempo mi a kuminsá krese i mi ta ripará mi ta masturber konstantemente kasi tur dia mi ta masturber mi ta ejakulá tur esaki pero mi kurpa ta sinti desgastá òf bo sa mi tabata tin sèks i direpente mi ta sinti ya mi ke bai drumi. Esei. I hopi i bisa mi boso ku a yega tei ku vários hòmber, kuantu biaha hòmber no a yega kabi tin sèks i di biaha Roll e ke bai over drumi. knockout. Hopi Ai, hopi fastioso. super annoying. I Hopi on top of it, fastioso. nan no kaba ku bo. No, i Yes. abo keda ku gana. Abo So keda abo tin ku ku bai gana. buska e vibrator. Ai, no. Bo, ah, na mi, na, Ami no ta komprondé, ey, ami ta admirá boso. No. Ami ta Adorá boso pasobra boso tin biaha, boso no ta yega na e orgasmo, anto boso mester deal ku gewoon boso a satisfasé e hòmber. No, Anto bo, that's it. bo I sa, nan el a yega. mi tin ku papia di e hòmbernan sí, ku tin hòmber ku sa kiko nan ta hasi Sí, i tin nan di ta nan ègt sí. tuma tempu pa bo. Sí. Bo konosé e tipo di hòmber ni tambe. I war, waarschijnlijk mi no konosé Adrien, pero e ta I think bisando so sí, too. e tópiko ta hot, dushi, ora un hende bisa bo, bo dedenan ta arouse me. Ey, bo ta bayendo den very good way. E ta hari so. Al, Aldrin ta bisa tambe, of bo wòrdu bisa bo karisianan ta hopi peligroso. Mi, mi tin ku sa Hopi kara great. di e hende hòmbernan, pasobra tin di nan sa. Sí. Oké? Tin di Dus, nan Tin ta hende tuma nan e ta tempo echt pa nan sa. hasi Sí. nan best. Mi ta kòrda ami Sí. mes, promé bia ku mi a haña e, dus ku e, e, e gaya a echt tuma su tempo pone mi bin bòsh biaha. Ami keda manera wow, like That's also Zij possible. tambe por, sí. I manera ku um, Brian ta bisa, no, ku ora bo touch bo mes, duna bo mes e permiso. Pasobra hopi hende ta manera, no, toch no, e, e, e ta sinti straño. Pero duna bo mes e permiso di kuminsá. Si bo, bo ta sinti un tiki awkward, dis kuminsá purba, ok, mi ta touch mi man, por ta un dede, dis keda karisié, Wak kon e ta sinti, lo despues bo ta bai otro Siña di kaminda. ta konfortabel ku bo Sí. kurpa, sigur ku si. I si bo no ta kere ku bo tin permiso, akinan nos ta duna bo e permiso pa go explore and have fun. Sex and money. Ami lo bisa wak. Wak, ami Sí, lo no, bisa. Brian tin Prome, un prome ku bo minuut. sigui den. Un minuut. Ok. Un minuut. Ami ta No, timekeeper no, mi ta bai awe. tuma 10 seconden. Pasobra Mi Dina ta- mi tin ta ku bai- e mi ta konta, duna anto mi over. sa ku hendenan tin nan notebook ready. Wak, ami lo bisa pone den bo agenda y pone un date pa bo. Un date cu bo mes. Y bai p'e. Y gewoon bisa, aunke bo no tin gana pasobra wak, algo tambe cu ora bo ta cuminsa cu semen retention, mi miedo tabata ta gewoon perde gana di tur cos. Y bisa manera, hey, mi no ta bai stimula mi mes mas, of ki ta bai pasa, mi ta bai abandona e parti ey. Pasobra tin hende gewoon ta abandona e parti ey. Mescos cu muhernan no ta stimula e parti ey, homber por yega ta na e casonan ey. No, no tur homber ta sexual 24/7. Pero e ora poco poco explorando, ma duna mi mes un tempo y ma bisa, ok, aunke mi no ta sinti gana, mi ta bay cuminsa purba di estimula e partinan, otro partinan di mi curpa. Mi ta bay cuminsa duna mi mes self pleasure. Dus, Boso pone un date y stimula boso mes. Amen. Aunke boso Dina. no tin gana. Dina, awo Dina ta bay Awo papia si. di e topico cu nos tur ta anticipa p'e, sex and Nos ta money. wardando mas info pa nos duna nan mas Sí. tools. Dus, sex and money. Ami a tende cu un Olympic track coach ta encurasha su atletanan pa masturba e anochi prome cu nan competencia. Nos ta tende di abstenencia di tin sportnan, no? Pero tin sportnan cu mester relaha, stress mester baha. Dus e ora e e Olympic coach ta stimula nan masturbeer pa release e nerviosidad, pa ta trankilo, pa ta focused. Ok, bo sa cua sportnan ta exigi pa bo abstenencia, pa e agresion? Ta esun ku ta box, boxdo. Of nan ta Rugby. Futbol tambe. Tambe, Futbol. aha, esun ku ta di agreshon. Basketball, kon asina, si. Dus, loke ami ta stimulá ta, si bo ta den un profeshon ku bo mester di stress release, foral hende muhé, masturbeer promé ku bo meeting, masturbeer promé ku bo papia ku bo team. Pakiko? Masturbation ta release stress, drecha sirkulashon di sanger i e ta drecha konsentrashon i kalma e nervionan. Ora bo masturbeer, bo ta release un hormon ku yama testosteron. Anto kiko e hormon kinan ta hasi ta? E ta pone, e ta blòkia bo bo pik di doló. Dus kiko e ta hasi ta? E ta laga bo tuma mas risiko. Bo bo miedo, bo gehalte di miedo ta ta baha, bo ta bo ta bo ta sinti bo mas sigur, bo lo hasi kosnan ku nunka antes lo bo ta hasi, paso bo ta bezig ta releasing e e hormone ei. No kere mi bai teste. Ami tabatin un kliente ku tabata den un profeshon basta, e tabatin un profeshon basta halto, òf ya, halto den hierarkia den e e kompania. Anto el a el a hire mi, anto mi a dun'é e toolsnan ku e mester. Un dje toolsnan ta esei. Wèl, e tabata kia tal salario, el a logr'é den seis luna, el a logr'é, pasobra el a sera un kontrato ku mi di seis luna. El a benefisionan ku e e tabata kia tambe el a haña pasobra mi a siñ'é puntra p'e, pasobra ántes e no lo a puntra p'e hamas. Nos hende muhénan ta aseptá loke nan ta duna nos. I bo ta No, verwacht bo pa tin, nan duna bo bo. tin, bo tin un manera, ami por siña bo un manera, ku abo por sinta na mesa ku nan, anto bra papia over di loke abo balor, abo mester komo bo septa bo balor. Oké? So nos tin ku kuminsá stòp di kon akseptá, pasobra esun promé ku di nos a aksept'é, aunke bo sa ku bo ta trahando duru, bo ta supos di haña mas. Ami ta siña bo pidi p'e. Dus, ya boso sa. Tur hende keda kitu. Sí, pasobra nos skucha bo. Mi sa ku tur hende ta skibi like crazy. Kòrda, Dina tin e self-discovery session ku bo por sign up un afspraak i bo por figure out si what is your next step. Si bo kier siña mas di sex and money, definitely bal la pena pa bo sign up ku Dina. Pero Dina, papia un tiki mas over di e sex and money ei, pasobra e kos ta hot. Sí, wak, e E un e e main point ta, dor ku bo ta haña bo orgasmonan on a daily basis, kòrda esaki ta bo klitoris, oké? Bo klitoris ta un órgano solamente pa plaser. Dus bo tine einan, mayoria hende muhé tine ta pronk. I e ta bo birthright, no? Anto bo tine pa pronk, anto ora e kímiko ke es e e e guy ki ta sa of e chick ki nan e goddess ki nan ta saka. Dopamine. Endorphins, dopamine, e ta pone bo haña bo testosterone, kita tur e miedo. Bo sa kuantu hende muhé ta kanda di fona ku miedo di hasi esaki, miedo di hasi, miedo di papia, miedo di nan kasá, miedo di nan hefe. Ami mester pa bo kuminsá us'el. Mi mester pa bo kuminsá us'el, anto bra Cuminsa acepta cu abo tambe tin balor. Ok, una bes cu un hende muhe bo wak e tin miedo, man cumpra un vibrator p'e regal'é. Eigenlijk mi ta, mi ta, mi no ta recomenda esey pasobra eigenlijk bo no Debe sa. seca nos, mand'é seca nos. Sí, pasobra Nos nos tin free Educa discovery. bo con pa usa e vibrator. Sí. Pasobra e ta capaz di pone riba mesa, manera un Sí, tipo. pasobra Nunca mi no bo us'é. sa, nan ta, nan ta bai busca un dildo, un Pero- dildo cu ta vibrate. pero bo Anto sa- bra bo sa, no ta, anto yega e punta. No, Pero manera bo di, no, bo sa cuanto den su arena mi ta tende, ah, si, mi a yega haña un regalo. Pero mi, mi Ainda ta hus'é, den caha. ainda ta den caha, of ainan e ta leu a leu mi ta wak e, of mi a regala otro hende. Mi ta manera, pero bo tin cu hus'é. Bo sa, Don't si bo be no afraid. sa, la, contact nos, nos ta mustra bo con pa us'é. Bo sa, mi tin um, un otro um, Aldrin, mi nos tin ku invita Aldrin bin Si, papia ku Aldrin nos. tin bin conversa cu nos, 'cause Sí, he's bo our sa. top fan. We love it, Bo sa, love it. E ta bisa, ladies, hende homber ta sali di hende muhé. Sí, Aldrin. Oh yeah. Tin bia hende homber ta Amen. lubida djesei. Anto ta sigui, e ta bisa, Dus komo hende homber, e mihó kos ta konosé i siña kiko ta pone un muhé eksplotá seksual i spiritualmente. Just saying. Thank you so much, um, Thank you for Adrien. sharing, Adrien. Hopi Sí, bon. pasobra hopi Hopi bon. homber no sa di unda nan sali i kon nan sali i pakiko, en etcetera, I bo sa I nan ta pe- lubida, Sí, eigenlijk, i, esei, i no? no ta malo pa bo puntra lubida. tampoco, no? Hopi hende homber dor e macho culture ku nan mester sa tur kos, nan no ta tuma tempo of effort i nan no ta puntra tampoco. I dor ku nan brother nan ta yeah, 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 papia asina nan tambe ta hunga rol. No. Bo sa, ami ta mak mee den mi omgeving ku tin hende ta puntra, pero dor ku ban bisa nan a siña Nan ta cherche un, nan. un, no, un tópiko, ban bisa de un de tur e djes tres orgasmo i nan a siña un mas, Ai, nan ta master. nan ta I'm the eksperto. bomb. Kami no mester sa nada Na, mas. nan ta kere, Ka nan ta keda nan ta stop kere den ku e pidi. A mi nan ta kier kere ku Se bisa dal bij noma, Au. Brian. Dal, dal bij noma. Nan ta kere ku loke nan ta hasi ku un muher ta bai sirbi ku tur e muhernan. I kada Oh. muher ta diferente. Yes. Kada persona ta un kos diferente. Inkluso hòmbernan tambe nan tin kada punto diferente. Pasobra mi ta tin tin bia muhernan ta bisa no, Mi ta move tal manera y mi ta complace e homber. No, kere mi. No tur homber tin y, y, Sí. y tin diferente tipo di pines. Tin un pines ta bay un Sí. banda, otro banda, dilanti, patras, tur Tin caminda. diferente Entonces, tipo di imagina. vulva tambe. Diferente. Aha, sí. Sí. Tin ta gusta um, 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 salmon y tin ta gusta e, Lamb, e lamb. tin ta Dus, gusta ko pika, Ami tin ta gusta ko steak. zoet. Sorry. juist. Dus wak, mi, A mi mi, ta filet mignon. Sorry. Muerta que Only the sencilla. best. pa mi sigui over di sex and money. Sí. E kímiko ta sali, esei ta sia scientifically proven, pero spiritually tambe bo por manifestá bo plaka, bo auto, bo kas, whatever ku bo kier ku e energia einan ku ta lanta ora ku bo ta hasiendo bo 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 ta hasiendo bo ta hañando bo orgasmo, ok. E energia einan ta skibí den varios buki. Un dje bukinan masha bieu mes ta Think and Grow Rich di Napoleon Hill. E ta papia spesífikamente di e energia seksualnan ku ta lanta tussen un hòmber i muhé. Pero ami ta papia tambe di si bo masturbate, ta e mesun energia einan ku ta esun kreativo, ku ta esun ku ta atraé, esun ku ta, esun ku ta, nan ta yama, Ku ta bai efo i ta hasi mundu kontento. Ok? Pasobra esei e ta hasi. Pasobra un hende muhé ku ta zür, so ami ta papia di hende muhé. So meestal bo no ta wak e hòmbernan zür. Ok? Hende muhé ta zür. Puntr'é ki dia el a haña su de laatste orgasmo. Boso nan tur a mak mee òf su su a reis. Bo ta tene muhénan ki ta bisa bo, luna pasá. Aña pasá mi no ta ni Aña pa- kòrda. Aha. Mi no ta ni kòrda. A mi hòmber ta. Mi A hamber so dunami ta pa na mi orgasmo si. O Ay, sa no, na mi bisa e hende muhernan aki, hopi serio. Awe mi ta serio. Ba ba gusta mi awe Brian, pasobra bo bisa mi bo ke mi asina. Encantá. Ok, mi ta bisa nan. No laga un homber duna bo orgasmo. Duna bo mes orgasmo, pasobra bo ta duna bo mes un biaha, dos biaha, tres biaha, multiple orgasmo. E ora einan bo ta saka e diosa di bo. E homber ta bai, si e no ta E homber ku mayoria, ami konosé hombernan ku ta hasi hopi bunita, mane Aldrin mes ta un, mi no konosé Aldrin, pero ta parse ke sa. Dus, pero tin homber efonan, si bo homber ta duna bo e sei, enjoy, pero si bo sa ku bo homber ta duna bo un biaha su orgasmo, no girl. Wak pa bo tin bo right vibrator, aserka Nadine, mi amigo Brian, Chantal of ami mes, Awor mi aserka sa nos. kon vulva ta traha, dus mi por yuda tur hende. Sí, it's time. Ey, mi ta wak yen hartjes ta sali kinan. I Aldrin ta sigui hari. Duna bo mes orgasmo. I no unu, dos, tres, kuater i saka e energia Explore efo. bo kurpa i si bo ke sa mas, contact mi. Enjoy the orgasmic experience. Yes. Sí, e ta I kada hopi. biaha ku bo tin un orgasmo, manifestá, deseá, konektá ku energia i djis saka afó loke abo ta deseá pa bo bida. Esei ta, esei ta básikamente e, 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 e main thing di ora bo release e energia aki i bo connect ku bo kurpa, ta manifestá kiko bo kier. Bo sa promé ku nos bai? Promé ku nos pasa e over pa Nadine p'e Sí. share nos Mi card kier, i. mi ke hib'é esaki. na un área ku eigenlijk nos nos na Aruba kina no konosé. Si bo kasá no ta tuma òf bo partner no ta tuma tempu pa duna bo e orgasmo ku bo mester, ta por ser ta tempu pa open bo relationship. Anto por ser e amigo esei ku ta gusta, ku kier wak bo shine, esei ta bai ei bou nan i hasi e trabou. E ta topic pa papia over dje i open a relationship einan. Ok, dus esaki ta kosnan nobo ku nos ta trese. Si, e ta kosnan nobo. I personanan ku no ta as adventurous, ora bo papia di open relationship, no semper mester ker men karnal. E por ta introdusí toys, e por ta introdusí roleplay, e por ta introdusí diferente konan. Dus open bo relationship pa bo purba kos nobo, kos interesante, hasi bo bida amoroso, bo bida seksual, pero bo relashon en general algo mas great. Placentero. Placentero, correcto. Pasobra despues di añas e ta bira un tiki monoton. Ban ta serio. I mean, reality is truth. Asina mes. How, Nadine, share nos, what is our non-binary dice telling us and what is the card of the week? Nos a haña emotional connection. Ay, toevallig. Awe nos ta bai kuminsá rocking. Bo ta bai sinta dilanti bo pareha. Ku bo ta bai in the tantric position. Segun mi ta. Tantric position ta butterfly. Sinta. Si, bo ta sinta over. Sinta. Cross. Serka di otro, pia krusá den otro. Pero e kaarchi ta otro banda tene netjes poni den kamera Si, pero nan ta djis wanta man. Oh, berdad. I e ta mustra clear, no? Sa, No, e ta mustra clear. Sa aki. E ta mustra clear. Ga ora bo ta kuminsá ro, ay Dios, unda ta? Bo ta kuminsá move bo kurpa dilanti i patras i hala rosea huntu. Wak kon esei ta sinti. Si, i tuma e tempu pa hala rosea huntu. Sinti e rosea di bo partner, breathe it in anto breathe it out pa bo haña un ritmo. E ta um, e, A mi e por duna un i tip? nog, si. Mi por duna un tip? Ui, tur hende duna tips, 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 tips. Ok, Brian promé. Ok, un manera pa bo sinkronisá bo respirashon ku e pareha, gara e mannan di bo pareha, anto boso ta kuminsá hasi manera un sirkel. Si. Anto ora e respirashon ta bin kinan, bo ta breathe i ora bo ta sak'é, Breathe out. ora bo ta hala pa aya, bo ta bo ta breathe out. Dus asina boso ta yuda otro tin sinkronisa sinkronisá, ay Dios, abo ta ami. Ah, where's Tango? Sinkronisá boso respir. No, bo sa ami ku papiamentu, español, ingles mi ta bruha. Ey ladies, prome ku nos sera, boso sa algo Pero ku mi ami kier a kier, mi kier a trese share un dilanti. tip. Ok, ok, dal bai Dina. Despues Prome mi ta ku sigui. bos, bueno, prome ku nos sera. E tip ta, ami tin parehanan ku mi ta duna nan e tantric um, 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 breathing exercise kinan. Bo- Nan ta bai fiesta, nan ta bu, bebe burachi. Dus nan ta sinta Ora den nan otro, nan ta bai sinta den otro na skochi. No hasié. No. Pasobra e no tin nada Bo mester ta- spiritual ei nada. No, bo mester ta Ok? full, Bo mester full ta fully aware. bij. Yes. Full Bo aware. mester ta fully bij. Anto mester breathe through the heart haciendo e kosnan. Si. Totally connected. Pasobra hopi hende door ku di bebe, nan ta tap out. Si. Pero bo kier ta actually presente e ora ei. 100%. E opdracht djawe ta pinch the cheek i lick the lips. Ay, so much fun. Si. Hala rosea ku otro, pinch the cheeks and Ok. lick the lips. Aha, I Brian. di ten tur kos ku bo kier. Brian, abo ta tin Wa, algo algo pa ku mi kier a mester? Si. Mi kier a bisa ku boso sa ku ora nos hasi prome biahe esaki, e masturbation i self pleasure, esaki tabata di di dos podcast ku mi tabata presente. I 28 podcast despues ainda mi ta sigui kina. Yay! We love Pero you, mi kier a mi Brian. kier a mi kier a gradesí ku boso a invitá mi a hasi mi parti di e team aki masha bunita. Mi ta apresiá i mi stima kada un di boso. Boso ta úniko, speshal i hopi hopi danki pasobra ta hopi nice hasi algo bunita pa nos komunidat i siña nos komunidat be nan best self. Dus hopi hopi danki. Super great, we love you Brian. Well, ladies, mi kier a Mwah. duna boso danki pa bin ku no, pa tei ku nos awe nochi. Awe nochi riba Soppy Mix Studio nos ta tin Pillow Talk. Nos tópiko di awe tabata self pleasure and masturbation. Nos a papia di sex and money, nos a papia di kiko self pleasure ta, kiko ta masturbation, pros and cons. Nos a papia di semen retention, orgasm denial of retention, komo ta yam'é. Nos a papia un tiki tapping over di e pros and cons di masturbation, pero mas tanto e ta importante pa bo hasi. E ta bon pa bo mente, pa bo emo mental health, emocional, fisico. E ta baha e best happy hormones pa bo gewoon have a good day. Esunnan cu ta zuur e fonan pasobra they don't orgasm enough, nan no ta tuma e tempo. Anto, si bo ta tuma mas tempo pa bo mes, stima bo mes, self love, self pleasure, ora bo ta cu e pareha ey, bo por bis'é tambe kico bo kier, sin miedo. Bo por tin mas body, self, self confidence, body image ta mas miho, bo ta cana, bo ta luci, bo ta glow. All the good things ora nos ta papia di self pleasure cu masturbation. E ta un placer pa tin boso awe nochi. Thank Mi you. ta excited pa otro siman cu nos topico. Nos ta bay share e topico online, so check us out. Mi ta Like bisa y subscribe. Like and subscribe. Anto Corda, Wak corda replay. follow nos riba, corda follow nos riba nos Instagram y Facebook page, Pillow Talk Podcast riba Facebook y Pillow Talk 297 riba Instagram. Y nan bo lo haya nos informacion di cada un independientemente si bo ke follow us. Mi sa mi tin hopi fans, pero y nan Nan bo ta ta rapo haya tur arriba informacion nos, di no cada worry. un. Pero Pero one sí, big ya, ora energy. One big energy, exactamente. Dus gotta follow us, subscribe y rewatch. Sigur cu si. Nos kier a duna danki na nos sponsornan awenochi, Subway, Swingmaster, Soppy Mix Studio, of course, semper great pa nos stay. Tambe na Yoni Love, Munay Aruba, Success Bliss y Matis. Danki na boso tur cu nos stay, danki na bosonan. Nos ta desea boso un anochi hopi, hopi dushi. Go and have some self-pleasure. Take that moment, 10, 15, 20 minutes. Just enjoy it. Masturbate and orgasm. Good night. We love you. Ciao, ciao. Bye.